20 years have passed since the September 11 attacks. Many people around the globe still remember where they were and what they were doing when the planes struck their target. So how has the world changed in the last 2 decades? قديش في طلاب تأثروا ولم يتمكنوا من استكمال دراستهم، قديش في ناس حرموا من رحلة علاج، قديش في ناس حتى حرموا من إنهم يعيشوا حياة طبيعية في هذا البلد اللي هم راحوا له لأنه هو يعرف بأنه أرض الأحلام. Travel has never been more safe. Je continue à penser que les mouvements radicaux terroristes sont des mouvements des marques.